ဒီနေ့ရှင်ပြန်ထမြောက်ခြင်းပါစကာတနင်္ဂနွေပြင်စမတနင်္ဂနွေနေ့ရောက်ရှိခြင်းဖြစ်ပါတယ်။စစ်ထဲမှာဒီနေ့ RVA အတွက်စတောင်းပေးတဲ့နေ့ဖြစ်ပါတယ်။ RVA ဟာတို့ရဲ့သတင်းကောင်းကိုဖြန့်ချိတဲ့ဖွဲ့စည်းလေတိုင်းဖြစ်ပြီးတော့ခေတ်နဲ့အညီဒီနေ့ဒီရဲ့ဒီမနေ့တိုင်းဆိုလို့ရှိရင်ဒီမတန်မှအရေးကြီးတဲ့ခန်းကဏ္ဍကိုဝန်ဆောင်နေခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ဒီ RVA အတွက်ဒီနေ့ဆုတောင်းကြမှာဖြစ်တယ်လို့ RVA ရဲ့အခန်းကဏ္ဍကိုလည်းပဲကျွန်တော်တို့ဘုရားပြီးတော်ဝန်တိုင်းတာပဲထောက်ရှုကြမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့တန်ပေထူးချမ်းစာကိုဖတ်တဲ့အခါဘာကိုသွားပြီးတော့သတိပေးတယ်ဆိုလို့ရှိရင် Nannih cu thimmi phun, siangpahrang tlangbawi, miphun thiang, Pathian miphun hrimhrim nan si. ရွေးချယ်တဲ့အမျိုး၊ရင်ဘုရင်အမျိုး၊ဘုန်းကြီးအမျိုး၊သန့်ရှင်းသောအမျိုးဆိုတော့ကောင်းတဲ့ခေါင်းစဉ်တွေအကုန်ယူပြီးမှအဲ့ဒါမင်းတို့မချွတ်နဲ့စီးတဲ့တန်ဖိုးအင်မတန်ကြီးမားတဲ့နာမည်တွေနဲ့သမုတ်ထားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါလူဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဒါဟာကိုယ့်ကိုယ်ကိုတန်ဖိုးထားခြင်းကိစ္စအခေါက်ခေါက်ဘုရားသခင်ရှင်မှာကျေးဇူးတင်မဆုံးဒီအတွက်တော့မကုန်နိုင်တဲ့ဒီတန်ဖိုးတွေကိုကိုဟာအမှုနဲ့မမဲ့မရှိအောင်ထိန်းသိမ်းဆောင်ရှောက်ကာကွယ်နေခြင်းတရားစပြီးရင်အဲ့လိုလူမျိုးတကယ်မြင့်မြတ်တဲ့လူမျိုးလို့ခေါ်ပြီးတော့တာဝန်ပါပေးလိုက်တယ်။ဘာတာဝန်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီနေ့နောက်ဆုံးစာပိုက်ဒုတိယကျမ်းစာဖတ်ခြင်းရဲ့နောက်ဆုံးစာပိုက်ဒီနေ့ RBA နဲ့ရောသက်ဆိုင်အဲ့ဒါပါလေဆိုလို့ရှိရင် Muihnak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi အမှောင်ထဲကနေအလင်းကိုခေါ်တော်မူသောဘုရားရှင်ဖြစ်မလဲသူအံ့ဖွယ်ရာတကူဒီခုနနည်းနည်းဖွယ်ရာအဲ့ဒီဟာဒီအကြောင်းကိုတဲ့အတွက်မီထန်ဩကကြီးညာဖို့ရပြောပြဖို့ရလက်ဆင့်ကမ်းဖို့ရကောင်းပါထန်ဩကကြားပြောဖို့ရနနေကျူအန်တီမီဟာနစီအဲ့ဒီတွေ့ရွေးရှိတယ်တဲ့ဒါကြောင့်ဒီပါစကာကာလရဲ့တော်တွင်မှာဂျေရုရှလင်မှာစပြီးတော့ယုံကြည်သူတွေကိုဒုက္ခပေးတဲ့အကြောင်းလမ်းကသူတမန်တော်ဝတ္ထုကဖတ်ရတယ်ပြီးရင်စတီဗန်တက်ခံရတယ်စတီဗန်ပြီးရင်အကုန်လုံးအမိပြုတ်ခရိဖာဇုနာဒေါန်တေရောက project busy program busy anzam di Jerusalem in anzam anzam ni suami tlak chaklei thlanglei anzam anzam na mi cun zei na chuahter thawngṭha bia thawngṭha bia thawngṭha bia anzam di. an tli dih. An phanhnak paoh ah Jesuh tho ṭhan cang. Jesuh cu dawtu si. Jesuh cu mi zaangfah thiam si. Jesuh cu Messiah si. Khamh awkah Bawipa nih a kan pekmi khamhtu Bawi si. An tlipi dih. An kaan an tu ah ngakchia pa zong chim thiam, mino pa zong thiam, kan nu pawl zong thiam, papi zong an thiam, an thiam dih. Cun siaherh ngai in ṭuanvo ṭavuanpi kha an i thei. Cu ṭuanvopi he an kal hna, an chim hna. Mah khi kan zoh tikah Jerusalem harsatnak Khrihfa hna serhsatnak pi cu Pathian program pi ah kan ti khawh. A zei aw? Thawngṭha bia Jerusalem in lenglei a chuaknak hramthawknak a si. Tu ahcun zeidah Baibal nih an phuan? Nihin lamkaltu paruk kan rel cang. Mah hlan deuh in zeidah ra? An ka na ti ma mah cun si ei an ti. Mah cun si ei an ti. Zultu pawl an va kal, thazaang an pek, an ṭhang chin. Biana ah Samaria ah thawngṭha bia cu a tlimi pawl nih an than tikah zultu hna Jesuh zultu hna an ṭhang. Mah thawng kha Jerusalem zultu pawl an theih tikah Peter Johan thlan a tong. Cun Antioch hna kha Antioch khua ah khan mi sawsawh pawl nih ṭasing ṭasing in zultu pawl cu hlei ti lawng si cu mu a za ti lo. Sihmanhsehlaw minung sawsawh zultu pawl nih Antioch khua an phanpinak kong zong kha cu ah he tiah Khrihfabu a kar i Jerusalem upa pawl nih an thei hoi i Barnabas an thlan khawh lai kong te hna kha. Cun nihin ah aa telmi Philip Philip cu Thessal ram Jentail ram hmunkhat ah Syria ah a zam lio ah Ethiopia i sumkemmi phaisa khentu Jerusalem in kirlei ah a ramleng cungah Baibal rel bu tein a vun kirmi zong kha Thiang Thlarau nih Philip kha lam a hruai i va kal tuah khika zawn ah a ti i Ethiopia pa cu Baibal Isaiah Baibal a rel bu tein ramleng cungah khua a rak tlawn len kha a hmuh. Atu na relmi na thei ma? A ti tikah thei hlah. Cawnpiaktu, sifial petu um lo ahcun zeitin na ka theih khawh lai? Kei kan chim lai, mah hi a ra cang. Messiah si, Jesuh si. A cawnpiak i rangleng ah cun an cil ti i an kai i ti pawng an phak tikah a hal pah. Si cun zeihmanh dokhamtu lo ahcun tipil pek hnga maw? Nga. Cuka zawn ah Philip nih Ethiopian mipa cu sorry Haisaken tu cu tipil a peknak kong kan rel. Mah khi zawn ka te ah khin mah zawn te ah khin zei kan hmuh? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih thawngṭha bia Jerusalem in, Samaria in, Judea in vawlei pumpuluk thawngṭha bia nan phuang lai a timi a robia kha a tlinnak kan ti khawh. A ruang cu Ethiopia cu ramleng a si, Jerusalem ramleng a si, Palestine a lenglei a si. Khi vialte khan thawngṭha bia a karnak lengleh chuahnak kong ah kha atu lio kan rel cuahmah mi cu si. Nihin ahcun Zeidah kan hmuh? Khrihfabu hramthawk te ah piahtana lawng si. Cu piahtana cu zeitin chuah? Ei, mah le Khrihfa hna cu innchungkhar nunnak khi an i lak. Aho paoh nih an ngeihmi zultu hna sinah an rak chuahpi. Inn le lo an zuar, an rak chuahpi. Innchungkhar pakhat bantukin an nung. Zultu pawl nih an tawlrel hna. Angki maw, ei le din maw, khitin khin nun lam an i thawk. Mah lio ah piahtana kong a si. Lamkaltu paruk. Mah ka piahtana zei khi kan vun zoh tikah zei ka si? Greek hawlmi le Judah a hawlmi karlak ah Greek lei pawl nih zei an ti? Kan nuhmei pawl cu nan thleidan hna. Anmah i an ngah awk ti portion an ngah lo tiah report an ngah cu pawl nih. Mah report khi an ngah tikah zultu pawl nih zeidah an tuah? Hmakha te ah ကိုင်တွယ်ဖြေရှင်းတဲ့အကြောင်းဖြစ်ပါတယ်။ Ka zawn ah kan theih awk cu Khrihfabu timi nihin tiang piahtana um kho. Vawlei pi si, vancungmi kan si rih lo. Cun nihin tiang piahtana a um. Mah Jesuh he zultu pawl he a ngaingaimi a thar le tiah piahtana hram a rak thawk cang. Hi piahtana hi kan zoh tikah zeidah thleidannak ti si. Kan nuhmei pawl nan phiat ti si. Hawl aa dang ruangah hawl te hna nih theihthiam lo caah zong si khawh. Cu vialte cu zultu pawl nih mah khi an theih le cangka an phisin piak. Ke si ahcun an ti i nangmah le ka mi pasarih a fim a thiam mi ṭha thlarau he aa khatmi ti si. Pasarih vun chuahpi u tiah an hal hna. An vun chuahpi minung pawl hi kan rel tikah anmah lawngte si. Greek holh a holhmi lawngte khi si. Mah hi kan zoh tikah Judah mu, Phyongan mu, aa laknak pakhat a si. Zultu pawl nih ziah nanmah lawngpi hi a si kho lo an ti lo. Mah ti khan rak chuahpi u ti kha a si. U mah nai kan zumh. An rak chuahpi tikah kul an chuang i thluachuah an pek ti si. Thlarau thazaang an pek ti si. Khi hna pawl nih ṭuanvo an lak hna. Rawl kong te hna, thil kong te hna, bupi chung i chawva kong i phawtnak ah ṭuanvo an lak. Ti Kannih tu cu Pathian bia lei le thlacamnak lei ah usa kan pek lai an i tinak a ṭui cung in a rami an sungchiatnak a dawmi thil hitin khin an biaknak pi cu cawlrua nan ke aumi sual cawlrua nan ke mah lio hrawnghrang in Khrihfabu khi kan zoh tikah a dawh tuk. Aho paoh nih innchungkhar lungput te he an ṭhu an dir hna. Zultu pawl hruainak tangah an ṭhu an dir hna. Mah tikah Baibal zong nih comment a pek. Mah ruangah cun ni khat hnu ni khat zumtu member thar an i chap a ti. Cun a hmumi vialte nih an ṭihzah ti zong khi a tel rih. Anmah bu chungah i tel khi an uar hna. Ka bawi ca ca. I Khi bantuk Khrihfabu nunnak pi cu nihin Khrihfabu mi nih aa zuam. A duh. Mah ruang zong ah cun hi Pasaka zarhpi ni pakhat pahnih pathum ni zarh nga ni tiang Khrihfa. Khrihfa hmasa hna kong an tuahbia kan rel hna. Cu zeidah pe ka duh? Hi hna caan i an ṭhu an dir ning lak khi si, cawn khi si. A ruang cu zei chan zei chan na zoh in hin tiang na zoh tikah khi lio caan khi lio chan Khrihfabu nakin aa dawh deuhmi. Cun thawngṭha bia he a nung i vawlei khuamui bik khi lawki ram khi ceunak a pe khotu khi lio caan lawng si. Ṭhawng bik, a dawh bik, uar um cem. Mah khi khi a biakhi khi bupi nih theih. Mah cu ruangah cun nihin ah cun synodal journey ti si tu kan chan thar bia hin. Kan hnulei kum thum li ah kan tlang ra thaw i tu hi vawlei pumpuluk ruahnak vialte kha an lak an lak i atu cu document an chuak. An chuak i atu cu ka kalpi cang u tiah a kan fial lio si. Cucu our journey together, synodality, khuatlawn ṭinak ti a si. Kan dihlak i bupi caah ṭuan, bupi caah thlacam, bupi caah, mipi caah, vawleipi caah, khamhnak caah, aho paoh o te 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 ti bantuk khin rian nan nei timi hlanlio Khrihfa hmasa hna i nun khi bupi nih thar a chuah, a uar tuk, a duh tuk. Nihin kan Baibal zongah kan rel tikah zeidah kan hmuh? Khrihfa bupi cu Jesuh cu innkil tung dongco. Khrihfa hna vialte cu lung ti khin si. Bawipa sinah khan ra tuah u, amah cu a nungmi lung, lung cang. Minung nih hlawm hmanh hna sehlaw, mah lio khan an rak hlawm cu an rak thah cu, hlawm hna hmanh sehlaw, Pathian nih a sungmi ah a relmi kha a si tiah Pathian rak ṭam phu ṭha e. Nanmah zong kha lungnun bantukin ra tuah u, minu le chap te shin to chap ke du la cha ke khi su a chau thing ne chau dong chau te to lo no ပြီးရင်ကောင်း body အသင်းတော်ရဲ့ body caah kanmah vialte caah lu a ti. Lungnu bantukin ra tuah u law thlarau biakinn saknak caah hi biakinn pi kan timi cu bupi timi cu nihin nihin Bible nih cun Peter nih cun lung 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 an kan ti. Lung vialte a fonh tikah biakinn a chuak. Cu ve bantukin nihin member pakhat cio pakhat cio kha lung a kan ti. Mah vial kha ra u law a ti. Thlarau biakinn sak awkah a ti. Synodal journey. Bupi nih a uar ngaimi hlanlio Khrihfa nun kawpi a lak i a kan cawnpiak cuahmah liomi Hi kong ah Korin pakhatnak 12 ah khan nan thil khawh nan thil ti khawh tawk cio tein a ti. Khrihfabu pi caah aho paoh nan i zuam lai tiah Korin 12 ah thazaang a kan pek. Paul nih thazaang a pek. Maca cun hlanlio Khrihfa nun le nihin nun zong kha bupi nih a sungsak ngaimi cu nihin zeidah tuah le thiam a kei cu hoi tuah man ka chim lo mi cu oh nu bua zong ka tel lo ti khin si rih lai. Mino ah zong zeihmanh hmun ka ngei lo ti phun khi a um khawh feeling chungah ruatnak chungah. Cu vialte cu Mah ah na tel lo zongah a si khawh ahcun tel. Mah tel awkah khin Khrihfa bupi nih he tiah thi thlacam buin thim. Cun kan i tel lo sual ahcun hmun a um lo maw timi zawn khi um tuk. E atu biakinn ah nan hmuhmi thingkung te hna hi Khrihfa upa pawl nih an rak cin lo khi keimah hi rak ai kum 20 le kum can maw mah thingkung le hi Khrih kongkong a dawtertu pangpar hna thingkung hna khi ei bupi a dawtmi nih pakhat nih ra pakhat a cin pakhat nih ra mah te hi biakinn caah pangpar ṭha si thingkung ṭha si an rak timi te khi muithlam cung ri a dangdang khi bantuk tete khi tam tuk. Macun aho ko nih rian kan ngei. Makha thlarau biakinn sernak caah ra u tiah a kan sawmnak zong cu si. Inn lung kong a chim. Jesuh Khrih cu lung, inn kiltung, lung foundation a ti rih. Lung nan si tiah cun tu pawl zong kan ti rih. Lung khi direct in khoika lei dah Peter kan pek lai. ရိုးရိုးရှင်းရှင်း ပြတ်ပြတ် ပြောပါဆိုလို့ရှိရင် zumhnak a si. Na zumhnak lung na tuk fek seh. Ti phun khi si ṭhan. Cu lung cu kan lungpi cu Khrih ka zawn. Nin Pasaka khuaruah biaktu mana mana kong hi thanh awkah thimmi na zumhnak lungpi cu Khrih ka zawn. Mah cu na thanh awk cu zei ti na zawn ah. Nin Philip nih Bawipa na pa Pa Pathian hmuh ka duh a ti na zawn te gospel ah kan theih hna. Bawipa nih cun keimah na ka hmuh caah ka hmuhmi paoh ka pa an hmuh. Mah cu keimah he kan um cang. A kum in na um cang na thei rih lo maw ti a si. Cun Exodus 34 hrawng ti ko sih. 34 hrawng, pahnih hrawng kan rel tikah zeidah kan hmuh? Zeidah kan hmuh kan ti ahcun Moses nih Bawipa na lianngan na sungparnak hmuh ka duh a rak ti na zawn te. Moses cu Pathian he hmaitonh tein bia a ruahmi tiah Baibal nih cun a ti nain hi 33 bak ah hin cun zei a ti? Ka hmai a hmumi cu an nung kho lo a ti. ငါ့ရဲ့ မျက်နှာကို တွေ့တဲ့လူတိုင်း အသက်မရှင်နိုင်ဘူး a ti. Ka kenglei tu in ka hmu te lai a ti. ဒီနေရာမှာ Moses က မျက်နှာတော် မတွေ့လိုက်ရတဲ့အကြောင်းကို ကျွန်တော်တို့ Exodus 33 က ပြောပြပါတယ်။ Mah ko hi, mah hihi atu lio kan relmi thiangthiang thawhṭhan puai Luka 24 Ei, Amos khuatlawnnak ah an me 30 hrawng ti ko a si. Bawipa nih changreu run ve tikah zultu hna pawl nih aw Bawipa an theihnak kha kan rel hna. Nidang sibawi nih changreu ah Jesuh a zummi a hmumi ti kan si. Mah vial ah khin kawm in zoh tikah mah nih Bawipa cu changreu ah mah le mah a hmuhsak le cangka a tlau viar. Zultu pawl zong nih cu he khai ra ṭhan law ti zong a ngah lo. A ti zong ti lo. Sihmanhsehlaw Bawipa a timmi a thaw ṭhan khawh hnu in changreu kong pehzulh in confirm a tuahnak a si. အတည်ပြုတဲ့အခန်းဖြစ်တယ်။မသေခင်မှာလည်းကောင်းကင်ကဆင်းလာသောတဲ့မုန့်ဖြစ်တယ်စားသောသူအသက်ရှင်မယ်ဟုတ်လားအချမကုံလိုက်အနည်းဆုံးဒီမှာချမကုံလိုက်ဇွန်ပရုဆုံးလပထုံပလီနာ Ei mi cu nunnak a ngei ti si. Hmanung zan ah chang a lak i ka pum a si, mitsur a lai ka thi a si, ei u ding u ti si. A vun thaw than, a thi a thaw than i Amos ခရီးစဉ် Luka 24 Cuka ah amah kong chimcia chimchungmi vialte cawnpiak in hnu ahcun zanriah ah a phi a chuahter. Mah nih nangmah member vialte nih Moses nakin ka van ti lai. Hlanlio profet hna nakin ka van ti chih lai. Na sang deuh. Moses hmanh nih na ka hmu kho lai lo a rak timi na hmuh. A ruang cu Philip a ka hmuhmi cu ka pa an hmu a ti cang khi. Tuzing kan Bible si. Mah kha thawngṭha bia a sang cemmi si. Mah kong khi na lung a si. Ana ding in cap. Na zumhnak. Mah kong ahcun nihin Khrihfa pakhat pakhat a nei khi a chungah van lut nawn na zong ahcun ding ding i khawh. Mah zumhnak khi Bawipa zan rian lopi cungah sakmi si. A dangdang ah thil tampi a um ko lai nain a foundation taktak lungtia tinak a feknak မာကျောပြီးတော့တောင့်တဲ့နေရာကအုတ်မြစ်ကကိုယ်တော်မြတ်အပေါ်မှာဖြစ်တယ်။မခိခိမကောခိနီပီတာပီတာတကွတ်အမနောဘိဒီကန်ရမီပီတာကွတ်ခနာနံပနီအမေပကွာအ Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu an thimmi hna nan si tiah a lawmhter. Nihin khuaruahhar si maw si taktak? A rak cawnpiak lio an zum kho lo khi an kir tak khi an kir cuahmah lio ah khan A chim chih. Ka pa nih a lungtling pimi lawng nih keimah sinah an rak khawh ti si. Jesuh bia. Mah lio ah Peter nih cun Bawipa aho sinah kan kal lai, nangmah sin dah ti lo cun. Vancung i a ṭumi a nungmi Pathian bia a si. Kan zumh. A tinak zong te ah khan khi zumhnak lungfek ti khi a laknak hmun si. Ca cu ule nau hna e nihin pai lo cun Pathian miphun hna nan man ka da um. Cucu nan lung tiah nihin Baibal nih a fehter. Cu bia kha mah thanh awkah thim nan si tina zong ah khan. Nihin hawi le pawl, pawl le pawl tampi nih an thei ngai Pathian bia. Kan theihnak cu kan kal lio ah nihin kan nih ṭuanvo a sang deuhmi kan ruah ahcun hika zawn te si. Bawipa zanriah kan zumhnak i lungpi kan foundation mah khi phanh awkah thimmi tiah cinken usih. Nihin cu vial khan ṭuanvo a lan cuahmah liomi thli chung in lai chung in thawngṭha phuan tiah kan ram man lomi Bawipa nih vancung teimi bantuk kan sinah a rami hi thawngṭha bia phuannak Laipi cu tei kan si. Kan Lairam ah, kan Chinram ah hin hoi pali kan ngei. A dang lei pawl nih ziah nan sinah tam tuk ee. Ziah nan va lawng ti zong khi an ti pah ṭheo tawn nain kanmah. Cucu a herh ruangah Pathian nih a pekmi tiah Khrihfa pawl nih zumhnak in kan chim tawn bantukin ruat ko usih. Tidim lei cun Tidim in le khi India nih zong khi service Zomi service o cun Falam in Hakha in cun Mindat ah khu ti mah chana vialte khi den Chin rampi ah hi thawngṭha bia a kalnak channel ti cu si. A biapi tuk. Cun an nih zong nih YouTube pawl nih Thiang Thlarau he aa khatmi a fim a felmi rak chuahpi u. Mah an sawmnak pawl thong te khi thim ning te khi cun mipi zong nih an vun thim tikah mah lio khin nu pawl nih te lai lo ngakchia pawl te lai lo ti um lo cu mu thim u nan mah lakah an ti i nu he pa he ngakchia he an thimmi pasarih thimnak pawl nih an fim an thiamnak thlarau he an i khannak cu khika kan mu zeipaoh khi in zo hmuh khi si lo Wini a ti kuin ve na a thlarau theipar zong a herh. Nihin Baibal nih a theipar a pek ko kha. Zeitin a pek? Zeitin dah a theipar ding kha a pek tiah cun အဲ့လိုစီစဉ်ဆောင်ရွက်တဲ့အပြီးမှာဘယ်လောက်ထိဖြစ်သွားလဲတကယ်ကိုလုံးဝသမားအုပ်တုံသမားတွေတော့ဒီတော်ထဲဝင်လာတယ်ရလိုက်မို့ Cuticun Pathian bia cu a kar chin lengmang i Jerusalem khua chungah khan a zummi cu an tam chin lengmang i ခုနကနော်ရွေးချယ်ပြီးတော့အလုပ်ဒီလွှဲပြောင်းပြီးတော့ဇူတူလမ်ကတူနာနေထုံထန်ချေထန်ချမ်တွင်တော်ရကိုလေးkan he tiah mipi caah rian an ṭuan. Zeiti Jerusalem vialte an tam chin lengmang i a ti. Tlangbawi tampi zong nih zumhnak an pom ve. Tlangbawi pawl, mah le tlangbawi pawl Jesuh a nongtu hna. Jesuh thangṭhat bia he te a phan lio ah cohlan duh lomi piak tuan an zum. Tlangbawi tampi zong nih cu zumhnak cu an pawm ve. Dynamite thawng lo, dina thawng i kong ṭhiṭhe tein nawlngai tein dawtnak he zultu pawl he Khrihfa pawl rian an ṭuan tikah thawng ngaimi thlarau thil ti khawhnak khi si. Cucaah cun nihin kan thlacamnak cu thawngṭha bia phuantu saya pawl, siangbawi pawl, RVA te hna in nihin Bawipa sinah thar kan chanh hna usih.